Y como lo prometido es deuda, mañana a las 4 de la tarde, domingo 25 de mayo, en horario de Chile, voy a hacer un live con un unboxing de cositas Disney para que nos entretengamos un ratito y compartamos. Mientras tanto, les dejo este video de este hermoso chaleco de Moana, que muy pronto se vendrá también su película live action. Así que mientras tanto, se los dejo para que disfruten. Chao. You're perfect, you're perfect, you're perfect to me. Yeah, you're perfect, you're perfect.